Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, pakiabe tala pu king kekatang panalangin karing makatuking intensyon. Para king kapasalamatan nang Engineer Rogelio and Mary Elizabeth Magat and children, Michelle Mark and Lilia Rivera, Marlon Joyce and Ira Takdol, Lito and Lori Zapanta. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Ernesto Dizon, Odi Kiambao, Alan Mendoza, Romel Sarmiento, Heidi Baul Soriano, Edwin Evangelista, Gilbert Miguel Tolentino. Para king personal a kayadwanan nang Lamberto Panlaki, Abigail, Rain and Augusto Mamangun, Mark Homer Muñoz, Herminio Lenet Nupum and family, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokwinco. Para king malaguang kapaldanan nang Victor Nakpil, Cosette Aguas, Diosdado San Pedro, May Cabrera, Katrina Siat Roque, Carmen Jacunto Punsalan, Angelito Miguel, Albert Songco, Rafael Montes, Roberto Yabut Jr., Divina Gracia Carbungco, Jennifer Soriano, Angelo C. Quizon, Edel Umlas, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, U.D., Rachel Licayan Nankil, Mariolito Lopez, Augusto Manalansan, Democrito Aison, Martin Angeles, Charles Henry Espiritu, Remedios Saldana Kalilung, Rico S. Kalilung, Rita Kalilung Hurtado, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladwa king purgatoryo. Talakad tamu pu makiabe king dalit a pamuklat. samba king kekayung Dios, at e kami duku king gintung estatuang kekayung pepagawa. Kanita, mikapali ya buntuk i Nebuchadnezzar, at melare ya lupa king mua na kari Sadrak, Mesak, at Abednego. Inya inutus na karing tauan na king ipali reng 700 a pali kesa king sadya. At inutus na la ring masikan dili karing sundalus na ing igapus da la ring atlung lalaki, at iyubse da la king mapaling orno. Kabud-abud mipalundag ya i Nebuchadnezzar king pangapagmulala na, nganang mengutang karing pamuntuk, E ta la wari ginapus deting atlung lalaki at inubse king mikakalukung orno? Mekibat la, Ginapus ta la makamalayari. Nung makanyan, ngana ning ari, Obat manakit kung apat a lalaking lakad-lakad king libutad ning api? E la makagapus, at king panakit ku, e la manananu balang, at balamu anak de ring Dios ing kapat a lalaki. Ngana ning ari, Purian ya ing Dios da ri Sadrak, Mesak, at Abednego. Tinubud ne ning Dios da ing anghel, at linigtas na la reting atlung lalaki a susuyu at manalig king Dios. E ra la pemintuan ding utus ku, at teya ra ing bie ra kesa king sumuyu la at samba king ninu pa mang dios, subali mu ing karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ligaya't kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Ligaya't kapurian keka, O, manggaman kapilan. Purian da ka, O Ginu, Dios ding karapat-dapat kang parangalan king alang kapupusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu, karapat-dapat yang parangalan, ngeni at king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan, karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka king trono mung luklukan, king banua babo ring kerubin, karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka, ika a makalukluk matas king tronung ari, karapat-dapat kang pagkanta, parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Purian da ka, ikang atyu king meto sikluban, karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Linisan yu ing kekong sarili king sablang pamikasala, magbayu ko pusu't pilubluban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing Judiong meniwala keya, "Nung tuparan yu ing tuturu ku, tune kayu ping alagad ku, at abalu yu ing katutuan, at gawan na kayung malaya ning katutuan." Pekibat da kang Jesus, "Lahi na keng Abraham at kapilan man e ke pa meipus kenuman. Makananu mung asabing maging malaya kami?" Mekibat ya i Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing balang mikakasala, ipus ne ning kasalanan. E ya manatili ing alipan king pibale-bale kapilan man, dapot manatili ya ing anak kapilan man. Nung ing anak gawan na kayung malaya, tune ping malaya kayu. Balu ku king lahi na kayung Abraham, makanyan man, buri yu kung paten, uling alang lugar ing tuturu ku karing pusu yu. Sasabian ku king ing ikit ku king kanakung Ibpa, dapot daraptan yu ing kekayung dimdam king kekayung tata." Pekibat da kang Jesus, "I Abraham ya ing tatang mi." Nganang Jesus karela, "Nung anak na kayung Abraham, depat yu sa ing dapat nang Abraham. Dapot ngeni, buri yu kung paten, akung taung manyabi kekayu king katutuan a dimdam ku king Dios. E anti kanyan ing depat nang Abraham. Ing daraptan yu, kalupa na nitang daraptan na ning sarili yung tata." Pekibat da kang Jesus, "E ke anak king lual, atin keng metung a tata, ing Dios." Nganang Jesus karela, "Nung ing Dios ya ing kekayung tata, sukat ing luguran yu ku, uling dinatang kung menibat king Dios. E ku dinatang king sarili kung kaburian, nune iya ing mitubud kanaku." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atin pung metung a kuwentu, kabang magmisa pung makanini, yang metung a remote a lugar, linub la ding bandidu ne pu, linub la ding bandidu, at ngarang sinabi, "Detang e gana-ganang e maniwala king Apung Ginu, lumual la keni." Lumual la keng pisamban a ini. So, halos kamu ya pu, kantang lungub la pu dening dibaril, kamu ya halos ing pisamban, e. Pero kanitang ikit do dening baril, ala, pila na la mu ding mitagan. Ne pu, ngana pin detang bandidu, "Detang e maniwala keng Apung Ginu, lumual la ngan keni." At kanitang mekalual na la, ngana pu nitang peka-leader da detang bandidu, "Father, ituloy yu ne pu ing misa yu. O den mu talaga deng maniwala keng Apung Ginu, deng melakwan na rin." O, ne pu, ne, kaya pu itang potang sisimba tamu, ne? Ngana pin e naman balang e gana-ganang sisimba, talagang tapat king kasalpantayanan. Deng kaya bagya mung kapagsubukan, bagya ya masubuk ing kasalpantayanan, kalupa na nitang kuwentu, ane kasalese sisimba, ikit ne ing baril, migkunwari yang e ya maniwala king Apung Ginu, banta makalual ya mu king pisamban, ne pu? So, ngana pin, keng bie tamu, siguradung datang ing panahun, itang masubuk ing kekatamung kasalpantayanan king Apung Ginu. Maniwala tamu, manalig tamu, o pikarine tamu. Keni ing kekatamu pung mumunang pamamasa, akit tamu keni, ne, dening atlung miyabe-yabe, i Sadrak, Mesak, at Abednego. Ila pu, Israelita la, at ining hari, i Haring Nebukadenesar, kabanan, e naman, e kasakit i-pronounce ining Nebukadenesar. Basta ini nang ari, ini nang ari keni, ginawa yang metung a kautusan, atin lang gewang dios-diosan, at ngara, kailangan samba la deng sasakupan na, potang oras na ning pamanyamba. Pero dening atlung areni, e la tinupad, e da potang sasamba la deng kayabe da, ila e la sasamba. Nya pin simbung da la king ari, ngana pin keni king first reading, Sadrak, Mesak, at Abednego, tutu pin king e kayu bisang samba king kanakung dios, at e kayu bisang duku king gintung estatuang pepagawa ku? Ngeni lawen yu pin kabud damdaman yu ing tigtigan da ring trumpeta, duku kayu at samba king estatua. Nung e yu gawan yan, agad-agad kayung miyugse king mapaling ornu. Isipan yu galang king atin pang aliwang dios a makaligtas kekayu. So, ita pu ing sinabi na ning ari, ne? Patse e kayu sinamba, potang dimdam yu na itang tigtig, itang tunog, kailangan samba kayu karening dios a gewa mi, dios-diosan. Pero ngana pin ding atlu, ngarang mekibat di Sadrak, Mesak, at Abednego, makamal a ari, e mi pagnasan ing ingatan ing sarili mi. Nung ing Dios a kekaming susuyuan, agyu na ing iligtas na kami king mapaling ornu at king upaya yu, kanita gawa na. Agyang e na gawan, asahan yu, makamal a ari, king e ke samba king kekayung dios, at e kami duku king gintung estatuang kekayung pepagawa. Kalalam da pu kasalpantayanan, e. Ngana pin, nung sopan na kami ning Dios, salamat. Nung e na kami sopan, salamat mu naman, ngana pu. Ngana pu keni ning ari, ne? At keni, mikapali ya, talagang mikapali ing ari, at pepakabit na la, pepakabit na la ketang talagang ornung mapaling mapali. Pero ing milyari, e la mete, ne pu? At ngana pin ikit na, apat la, bandang talwi, e la mu atlu, nune apat la. At bandang talwi ngana, ngana ning ari, purian ya ing Dios da ri Sadrak, Mesak, at Abednego. Tinubud ne ning Dios da ing anghel na, at linigtas na la reting atlung lalaki a susuyu at manalig king Dios. E ra la pemintuan ding utus ku, at keya ra ing bie ra kesa king sumuyu la at samba king ninupaman dios, subali mu ing karela. Bandang talwi pati ning ari, apanwalan de, menwala ya king Dios a mabie. Ngana pin pu ning ebanghelyu, ne? Nung tuparan yu ing tuturu ku, tune kayu ping alagad ku, at abalu yu ing katutuan, at gawan na kayung malaya ning katutuan. Pa, siguru ini pu ing anyaran tamung grasya king Apung Ginu, ne pu. Itang sana e tamu pikakarine ing kekatamung kasalpantayanan, lalung-lalu na potang datang itang sitwasyun a masubuk, nung talagang manwala tamu king Apung Ginu, nung talagang makayadya tamung magdaun bie para king Apung Ginu. Ngana pin ning ebanghelyu, potang tutupad tamu king katutuan, maging malaya tamu king kekatamung pamibie-bie. Talakad ta pu. Kakaluguran, kapamilatan ning binyag, miyabie kekatamu ing makapagmulalang kalam ning kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu, ban dagdagan na ing kekatang dimut a kasalpantayanan. Nga tamung manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ulitan taya pu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Milyun-milyun la reng Kristianu, a Kristianu mu king lagyu, maging tune la sanang Kristianu at itagulaling ing kabilugan dang bie kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal lang Kristianung pamuntuk king yatu a e magsinu para king katimawan. Magmalasakit la sanang munye tune kalayan karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Dakal lang Kristianu ring ating makapaunang atul laban karing aliwang Kristianu. Larinan da sana ing karelang panlalawe lalam nang sala ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Dakal la kekatamu ring parating alipan ning pamikasala. Mitimawa ta sana kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing katutuan a dela ning Anak mu keti king yatu, itimawa na ke sa karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie mu reting ain ban parangalan mi ing lagyu mu, panuanan mu la at para kekami maging sibul no sana ning masanting a pamikakatawan at sikanan ding kaladua mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minie sikanan para ipasiag ning metung yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, kabang aming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. King katahimikan, idaun tala naman ding sarili tang kayadwanan, lalung-lalu na ding intensyun da ring masakit king kekatamung komunidad. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. At ngeni pu, bilang metung a pamilya, ikanta taya ing Ibpa Mi. Pamamapatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamu ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you. Mayap a bengi pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakayapan da ke sana reting misteryung tatanggapan mi, ilako ra ing pamikasala karing pusu mi, at pasignang da kami lalam ning alang patanat mung pamagligap. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mene na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. At kang Kristong kekang Happy birthday.